Timor-Leste ho Singapura reafirma kooperasaun bilaterál ba dezenvolvimentu rejionál. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão akompaña husi Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay, Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Bendito Freitas, Vise-Ministra ba Asuntu ASEAN Milena Rangel, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Expedito Dias Ximenes, Embaixadór Timor-Leste ba Singapura Alexandre Teilmann, hala'o enkontru bilaterál ho Prezidente Repúblika Singapura iha Istana Vila Singapura. Enkontru bilaterál entre Xefe Governu Timor-Leste ho Xefe Estadu Singapura ne'e nu'udar polítika ida atu reafirma kooperasaun bilaterál no tau ideia hamutuk ba dezenvolvimentu rejionál nian. Prezidente Singapura hato'o agradesimentu ba Kay Rala Xanana Gusmão ho delegasaun ne'ebé mak vizita Singapura no promete sei kontinua kria kooperasaun di'ak ho Timor-Leste, liuliu iha pós adezaun Timor-Leste ba ASEAN. But you're a good friend of Singapore, and you know several of our political leaders who have great respect for what you have done for Timor-Leste, both in the fight for independence. So thank you for your contributions, obviously to your own country, but more importantly to the region as a whole. And Timor-Leste is soon to be full membership of ASEAN. Iha enkontru ne'e Xanana mós apresia Estadu Repúblika Singapura ne'ebé kontinua hametin kooperasaun bilaterál ho Timor-Leste dezde uluk to'o agora. It is a pleasure to return to Singapore, a valued friend of ours. I appreciate the opportunity to reaffirm our strong bilateral relationship and to exchange views on Iha biban ne'e Xanana mós hato'o agradesimentu ba Singapura ne'ebé iha tempu badak sei estabelese Embaixada Singapura nian iha Timor-Leste, hodi hametin no haforsa liután amizade entre rai rua ne'e. Relembra katak durante ne'e Singapura apoia ona Timor-Leste iha área administrasaun públika, formasaun téknika no boa governasaun ba Timor-Leste, no hein atu identifika área foun sira kooperasaun nian, inklui komérsiu, investimentu, infraestrutura no edukasaun. Agostinho da Costa, GMN.